darna lá sa teach faoi ghlas, tá muintir I tí I socrúisteach. Tá ráha le duine acu ar fad. Tá ceist mhór le chur I gach duine acu ag hain. Bhfuil aine an seo, ar bhaithlim an chuid eile do mo híal a chathú leis, I deach chuaigh hiomra collata, in á ráha cantar Gaeltachta. Tá an heis sin go mór ar intin thoracha ar maidin, agus í chur aithne ní sár ar Máirtín. A sa spidil thu? Sa spidil tá mi ar fan Conor? Ba. Sé. Kathleen is aon dé. Figan. Did you go sa wank? So spidel. Tá sin sin le coppla bliana is. Dúir daoine go mé dínta castle in héile? Níl ana go mar mar sin. Na bhfuil. Dámach ban cosú leat san chinóineara. So, a thoracha, tá spéise go do Máirtín. Se Máirtín an fearras mór haitní lem go dtí seo. Cén fá go deithníonn tesin leat? Ní fear mór cante é, a tá se go déas. Gus tá se bre dóil. Cén deartha le Sorcha? Deall caiara. Tá si go déas. Tá sin. Tá na homathóirí ag gimmort cluife cuimhne an cabhra le aithne ní sár a chur ar chéile. Caithfidh siad éisteacht go géir leis na daoine eile agus an sin ceisteannaí ar agart. Seo deis I gach duine le fáil amach faoi chúlra muintir I tí. Cé le basdóibh, cé ní siad, cén cúlra cluine atá acu. Tá cearar dearm agus trifar amháin. Tá mór fós be ach fuór maithir bás bliantachan. Agus sin é. So, sin Darren, ach sar a gurm ceist ar éana fútsa, Darren inisteoing faoi thoracha. Inis? Inistíireach? Tag má. Ascuidóir go thoracha. Tá sí 7 mblianas fiche. Tá Bert trifar agus dear amháin. Sandra, Kathleen agus John Paul. Anna bhá Darren. Nis a thoracha, inisteoing faoi Darren. Darren? Se, Darren. Right, fan bo se, is as condan na mí, Darren? Cén áte gúnta na mí? Apwi? Rá cairn sílam. Nach a Darren. Se. Agus tá Birch Jennifer aige. Darren? Den amháin. Agus trúr deartha? Carter. Ní an tú bhád a goibh na thoracha? Níor an. Cén fámas do? Níl sam. Cheap mar dús nach si go má cínar rudí mar sin. Níl deartha ag bíag Máirtín, ach tá Birch Jennifer aige. Is na daine is áige sa teala, agus tá má cinnte gro sin millte acu nar a bhí se bhag. Chuimh ní Sorcha ar gachlad fútsa. Chuimhní ceach go leor. Dugann sé sin mis nach chuid? Bhánam go dugan. Bhánam go dugan. Darren, is sin. Tá Conor tíocha sé bliain díos, is banisteoir é ar cholacht mór asportála, is má leis bheith samans, níl drathar ná defuair aige, is as corcaí dó ach tá cúnaíar I mbaile clia, tá teach aige ra farnan. Angel. Tá sí beag nach dá díring. Tásúla deas ag Máirtín fásta, gus tá sé bheith ba cúthala. Smaile mé sin.